ជំរាបសួរយុវជនយុវតីទាំងអស់គ្នានេះខ្ញុំនៅម៉ារីសាឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងខេត្តកោះចេះខេត្តកោះចេះគឺជាខេត្តមួយក្នុងចំណោមខេត្តគោលដៅទាំង 3 នៃកម្មវិធី អភិវឌ្ឍ ជំនាញSDP បន្តិចទៀតនេះខ្ញុំនឹងនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅជួបជាមួយនឹងយុវតីមួយរូបនៅកាលពីមុនគឺគាត់មានជីវភាពលំបាកខ្លាំងមែនទែនព្រោះតែខ្វះជំនាញក៏ប៉ុន្តែក្រោយពីបានបញ្ចប់នៅវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលឆ្លាស់រួចមកឃើញថាជីវភាពរបស់គាត់ប្រសើរជាងមុនជួបជាមួយនឹងយុវតីឈុនណារីទាំងអស់គ្នា ខ្ញុំជាមួយជនរ៉ានីខ្ញុំទីជាងកាត់ដេរនៅក្នុងភូមិស្រែរស្័យខ្ញុំបើកមុខរបរដោយខ្លួនឯងបើសិនខ្ញុំអត់មានជំនាញខ្ញុំថាជីវិតខ្ញុំអត់ដឹងទៅជីមិចទេប្អីខ្ញុំត្រូវទៅស៊ីឈ្នួលគេតែជីវិតខ្ញុំជោគជ័យប៉ុន្តែខ្ញុំប្រហែលជាចូល 30 សំសុតទេដែលគ្រាន់តែរយៈពេល2ពីចុងខែ12មកដល់ខែនេះជុំវិញមកទៀតខ្ញុំរៀបទទួលខុសត្រូវសហគមន៍អាហារអីផ្លៃភ្លើងទឹកអីខ្ញុំអាចផ្គត់ផ្គង់បានសម្រាប់គ្រួសារខ្ញុំយុវជនដែលគាត់អត់មានការងារធ្វើគាត់ក៏អស់សង្ឃឹមរៀនវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលទាំងអស់គ្នាដើម្បីឲ្យជីវភាពយើងល្អប្រសើរទៅថ្ងៃអនាគតយុវជនយុវតីរបស់យើងតាមបណ្ដាខេត្តគោលដៅក៏អាចទទួលយកការបណ្ដុះបណ្ដាលឆ្លាស់នេះបានផងដែរសូមស្វ
ដែលជួយដល់សហគមន៍មានរយៈពេល 1 ទៅ 2 ខែអង្គការស្វីកុនថេកមកដែលអនុវត្តគម្រោងកម្មវិធី STP នេះគឺវាបានជួយដល់សហគមន៍យ៉ាងច្រើនក្នុងការផ្សព្វផ្សាយដោយសារតែយើងមានថវិការគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការដែលចុះទៅផ្សព្វផ្សាយដល់សហគមន៍ដល់មូលដ្ឋានរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងហើយយើងមានជនមង្គលធីវេត ប្រចាំតាមស្រុកដើម្បីជួយផ្សព្វផ្សាយទៅដល់ថ្នាក់ស្រុកនិងថ្នាក់ឃុំយុវជនយុវនារីអាចមកទទួលយកជំនាញនៅមជ្ឈមណ្ឌលនេះគឺអាយុចាប់ពី15ឆ្នាំដល់30ឆ្នាំគឺមជ្ឈមណ្ឌលយើងទទួលយកទាំងអស់សម្រាប់មកសិក្សាពិសេសករណីដែលយើងគិតថាជនដែលងាយរងគ្រោះបំផុតគឺយើងទទួលមុនគេនៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌល ហើយក៏បានចុះទៅដល់មូលដ្ឋានរបស់យុវជនដែលបានដាក់ពាក្យហ្នឹងយើងនឹងវាតម្លៃជ្រើសរើសគាត់ដើម្បីចូលមករៀននៅវិទ្យាស្ថានរបស់យើង 2. រៀនវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនៅក្នុងវិទ្យាស្ថានឬមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈរយៈពេល 4 ខែក្នុងរោងជាងយើងត្រូវការមានឧបករណ៍ដែលមួយត្រូវយើងមានតម្រូវការទីផ្សារហើយសម្ភារៈក៏ដូចគ្នាតាទីផ្សាររោងចក្រសហគ្រាសមានអីគឺនៅវិទ្យាស្ថានមានដូចគ្នា ដើម្បីឲ្យការអនុវត្តនៅទីនេះហើយនឹងចេញទៅសិស្សទៅនឹងអនុវត្តនឹងទីផ្សារការងារគឺដូចគ្នាតែម្ដងដោយមិនបាច់ក្រុមហ៊ុនត្រេនឡើងវិញទេការប្រកបដាលនេះរយៈពេល 7 ខែនេះគឺយើងគ្រប់គ្រងទៅលើសិក្ខាកម្មទី 1គឺយើងគ្រប់គ្រងទៅលើការស្នាក់នៅទី 2យើងគ្រប់គ្រងទៅលើការហូបចុកដែលយើងផ្ដល់ជាថវិកាជូនគាត់ក្នុង 1 ថ្ងៃ 2 ដុល្លាររួមទាំងសៅអាទិត្យបាទហើយយើងគ្រប់គ្រងទៅលើការថែទាំសុខភាព យើងជួនគាត់ទៅពី3ពេទ្យហើយយើងជាអ្នកចេញសេវាជួនគាត់3ចុះហាត់ការនៅតាមសហគ្រាសរយៈពេល3ខែឆ្លងមកយើងធ្វើការមានដៃគូជាច្រើនពិសេសជាមួយនឹងវិស័យឯកជនតែម្ដងដែលយើងធ្វើការមានរបៀបរបបប្រជុំដើម្បីយើងប្រឹក្សាយោបល់ហើយយើងនឹងមានការតាមដានយើងនឹងមានសិភើមួយតាមដានអំពីព័ត៌មានត្រឡប់ពីវិស័យឯកជនអំពីអីយ៉ាបតរបស់សិស្សរបស់យើងនឹងក៏គាត់បានធ្វើសកម្មភាពអីខ្លះហើយបីខ្លះដែលឯកជនគាត់ត្រូវការបន្ថែម 4. គាំទ្រនិងប្រឹក្សាយោបល់រយៈពេល 6 ខែក្រោយបញ្ចប់ការបណ្ដុះបណ្ដាលយើងគាំទ្រតេតតងនឹងបច្ចេកទេសការផ្ដល់ប្រឹក្សាយោបល់នេះមានការធ្វើផែនការជីវកម្មបន្ទាប់មកទៀតគម្រោងក៏មានជួយការគាំទ្រតេតតងសម្ភារៈថវិកាបន្តិចបន្តួចជួយដល់ពួកគាត់អញ្ចឹងបើមុនយើងគាំទ្រគាត់បានទីមួយត្រូវគាត់មានឆន្ទៈធនធានដែលមានក្នុងការបើកអញ្ចឹងគាត់មានលទ្ធភាពក្នុងការបើកមានការគាំទ្រពីអាណាព្យាបាល ចាអញ្ចឹងទៅគម្រោងយើងជួយគ្រប់គ្រងមួយចំមួយចំណែកចាការបណ្ដុះបណ្ដាលឆ្លាស់មានមុខជំនាញមួយចំនួនដូចជាជាងជួសជុលម៉ាស៊ីនធុនតូចជាងជួសជុលម៉ូតូជាងតបណ្ដាញអគ្គិសនីតាមអគារជាងផ្សារដែកបដិសន្តរកិច្ចជំនួយការចុងភៅជាងតបណ្ដាញទយោទឹកជាងជួសជុលបរិក្ខារត្រជាសំអាងការ អ្នករចនាម៉ូតក្រចកជាងកាត់ដេរសម្លៀកបំពាក់បុរសនារី
Sầm an ca ở bì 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 trên cầm bào. Khoai bì bình chọc vẹn sắc xa nơi khu nông mình chạm vào đô rồi dạ bệ 4 khái. Sẽ khai cám tới đồng rời ở cho an ủ vật ca nghe đời có tốt tam sạc kết rồi dạ bệ 7 khái. Ta sẽ khai cám rồi bỏ dưng. Từ tùa ban trong này đang ở quầy khác. Vì lời trong này đang ở từ tùa ban nơi khu nông mình chạm vào đô tốt. Bởi trong chiếm cho bác. Xong tạm đoàn tù xin là chúng mình này khiêm tóc này. Sau đây bạn mọc phí mình sẽ bắt đầu quật miên cũng rất tăng đà tăng phí ca rùn nơi tăng phí ca chùm liên tôn tăng phí bình chạy cái thích quật miên hai sẻ vậy nhưng quật đã bằng phênh bằng thêm nên ạ bị quật luôn quật ở lần mình tình đoàn tới riêng nên được thu bản khỏi trả lời hai chùm này tại bà khiêm thở ca dô phí xê xê mau đó miên ca bắt đầu phá đá khiêm thở ca phê bị đê vên mẹn tên đâm bay bằng hạt của quật chẳng khăn ông nêm khiêm chìa đầm nàng môi ní cư dô chọn bàn sao vô mà bằng riêng đọc bay to to là quát ở cái bàn lo và bấy quát bậc hạt chế chùm nên bỏ quát cho bác lo khi em nâng ai từ tôi vô bàn đọc bay ở quát miền càng nghiệt phơ trong chỗ luôn thì mùi mà chạm đôi bằng đá là xinh xế có đôi chìm thì càng nghĩa đọc bay chỗ luôn vô từ tôi phụ quát một hạt ca hai nâng một bằng đá càng nghĩa với phụ quát miền chùm nên cho bác lo đọc bay lực tôi này sẽ cái chiếc dân có đôi chía bằng ca thân thêm một nốt dân cắt một thôi phim thật rộng bằng trong vị thế áp vụ vật chủng nén ban cho rôm chủng này nên khả năng vị sai áp rôm bần đầu bần đá chủng nén bắt chạy cái té nâng vị trí vẽ hai bàn lợi cầm búa chiêu vật phép đầu bò một cối cơ đôi chỉ cầm cua sát đầu bò sạch hà cám để ban bằng chấp ca bần đầu bần đá để chụp chạy tam rồi dạy chủng nén từng ao ní sạch hà cám để ban bằng chấp ca bần đầu bần đá dạng chụp chạy miền càng nghe thưa cơ đôi chỉ ba cái chiêu vật cam bắt được luôn này nhóm chung vân sụp mì ngay chị chiên chua chua mà tàu chiên mà cha sạc kia một lần nhóm ban ba cái chiên mà tàu nó cái này nhóm ban là từ sắc xa nơi mình chạm đôi chị vẽ khai bè phía dạ pê là nhóm sắc xa nó bị miền là bờ khai á hay nhóm cái thà bây giờ người liền bàn chọc mà nấy dương miền chùm niên cho bạc lúa từ nhà là cốt của bà ơi ta chạy tới đấy hoặc biên ca nhiệt thuế của bà chắc nhóm ra chật thả chôn sắc xa nâng mặt đôi cho chùm niên mà đã luôn vào đời về đây nhầm ngồi nếm nhầm chùa riêng nhầm xa lãnh ca tâm đánh tức rồi ấy nhầm mơ tàu nẹ phùm nhóm ở miền tục prơ hay là mỗi nhóm ở miền đường prơ tự nhầm prơ chùm mơ nẹ chết tẹ nhóm mặt khi mặt chùm mơ kèo phương rồi nâu phùm tập bèng thô không sợ đau sọc xung cung thamai khét bè vì nhóm bạn bình chọn các sắc xa về bản đồ đà lâu bộ hụ ở vị trí san bộ hụ vị trí cái tế phun phe để cho sen xem đẹp cá nghe bạch bắn thờ chiêng phơn lâu ông cô palace resort and spa tại chấm nồi nhom rồi ngay ai xăm rôm chai nhom men sắm tập hiệp sau tịch tuổi bạn về tàu tiệt tiền bạn nhom sắm tập nhờ đò nẹt đại bỏ bong các sắc xa miền cá nghe thờ xôm cho chúng mua nâng pịa mộc riêng vệ bật đầu phật đào nông mà dương miền cá nghề thơ miền bạc khai xóm rung nâng miền trung niên mua cho bà lúa tao thăng ngay à nà cột nhầm cực tha bởi nhầm bà ca sạch xa chẳng mình nhầm ạch ạch đôi chùm đồ chùa nâng trô xa bàn tê bởi nhầm bàn tê xâm ra chật hơi nhầm tha nhầm ta xu đá tư bình chọc bê riêng chọc nhầm ạch nhầm trên khờ ca nhầm ạch rồi lùi ở mẹ nhầm bà chai ai chui cửa xa nhầm nhầm bài chất để con nhầm riêng chùm này chè đăng bàn nâng khuôn bàn miền sân nhà bạch thơ ôi thả buộc mà đai để cất thả lông hoang tăng cửa xa tê miền mùi ai chè đăng để mình ôi kê bọc bạc nâng cầm cửa xa to tâm lục tiệt bàn cảm biệt thi áp vụ chấm niên SDP để ăn nội vật cảm biệt thi đòi ông ca sự contact nâng cầm chấm nuôi thả biệt ca robot tiếp nhận người Swiss xâm nhập cả áp vụ nâng cảnh sát bắt bắt ca SDC cứ dương ban để chập đại cú chấm nuôi nâng người chập một đốn đồ mà đa vị trí chỉ vẹn nơi khẹt cái chết thân trai phải về hia có đôi chia mình chập một đốn áp vụ sân trai nâng nâng khẹt cô đào thằng bầy chấm tuần tâm nên nó đã cho tôi sang mối tiết đó sầm khán cứ đại cụ vì sai ai cái chuẩn đào tuần này thì giang sầm khan con ông ca bẩm phình nơi ca bờ đọc bờ đá bờ dướng đầm bay ở chùm niên rồi bờ phụ quát đầm bay chay lại top tên nơi đầm rau cá rồi bờ tiệp xà
Nơi khốn đông nạc cao tỷ muối, nơi cả anh vọt cảm bảo vị thị chùm nền SDP, miễn dụ vật chôn dụ vẹn nơi chùm nuôn mùi bón bạm bì rồi học sập bầy nhé. Đại là khốn đông lúc bạm buôn rồi hà sập bạm bầy nhé, chìa nơi rí, bán cho chúm mô chô riêng vẹn bản đồ mạng đá chùm nền vì chiếc chi vẹn, học sập bì phía rồi nơi sạch hạ cám, đại là tổ tố bán ca bản đồ mạng đá miễn ca nghề thử. Khốn đông chùm đông sạch hạ cám miễn ca nghề thử tiếng ốc, miễn 84 phía rồi, còn bông bông ra ca nghề nơi tam xã kia, nâng đọc bạm bùi phía rồi, bảo có bà chi và cam đời khốn anh. Chúng nên vứt chi vứt pro xa.